Esa bolita verde de ahí es el mango. Hola mi gente, el día de hoy vamos a ver cómo es la floración de un árbol de mango. Y aquí lo tenemos. Miren, tenemos la floración desde muy cerquita de nosotros. Estamos en el mes de agosto. Normalmente, como les dije, esta es época donde los árboles empiezan a florear, donde también se les empieza a abonar. El árbol de mango pues está floreando para dar los pequeños frutos que serán los mangos en las épocas de verano. Miren, aquí les voy a mostrar un manguito. Esta bolita verde, ¿ven? Esa bolita verde de ahí es el mango. Tenemos los futuros mangos aquí en Acari. Una picture